Hello everyone, welcome to Triple E 172. We will continue our discussion of multiple BJT circuits. In the previous videos, we have discussed Darlington pair and the feedback pair. Now we will discuss the cascode configuration. And don't think this is a misspelled word. Cascode yun na siya, letter O yun na siya. The word cascode comes from one reference. Ingon siya, gikan daw ni siya sa kining term nga cascade of diode. Hmm? Okay, cascode. Ang cascode configuration class, daghan kayo og lahi-lahi nga definition ani, pero ang iyang pinaka definition kining ang iyang standard nga definition is it's a cascade of common emitter and common base. That's for BJT. For FET counterparts, that's a cascade of common source and common gate. Okay? So here's an example of a BJT cascode configuration. Amplifier. Um, the lower part comprises your common emitter. So because it's a common emitter class, its input is at the base. Okay? So this is the input. So makita na to class nga ang atong input signal kay gi-connect siya sa base. Dayon, common emitter man, so ang output nato kay sa collector. However, ang collector class nga output that is in the form of current. So IC1, okay, is our output current. Our input is Vs. Our output is current. So pwede ba na sir nga ang input voltage ang output current? Actually yes. In fact, our voltage amplifiers, okay, they work as a voltage amplifier because the output is voltage. And why is it voltage class? It is because of the drop caused by the current at the collector. So without the output resistance or kining collector resistor, RC, ang atong output kay in the form of current lang. That's why we add RC para na voltage drop, then naatay output nga voltage. Pero ang iyang working ana class actually kay voltage yun ang input and then output is current. That's why in our BJT characterizations in Triple E 170, gina-characterize nato siya class using this graph, V versus I. So kung common emitter, that's VCE and this is IC. That's how we determine the load line. Okay? And then ang kining common base, maoning color green sa babaw. Okay? So ang input nato class, basta common base, if you remember, ang atong input is at the emitter in the form of current. So ang output sa common emitter nga IC1 is actually the input of our common base. Okay? Dahil ang output sa common base kabaluta nga taken at the collector. So mo na nga uh, kung imong i-combine ang duha, ang input nato nga voltage kay gikan sa base padulong sa collector sa Q2. Pero actually tunga na sila moagi sa common emitter dayon common base. Now, because of that configuration class, usahay og tungod kay in ani iyang pagka-drawing, usahay na yung mga students nga mo define sa cascode nga gi-stack ang mga transistors. Kay mura mong po siya gi-stack nga ang Q2 naa sa babaw sa Q1. Okay, pwede na siya dawaton nga definition. For me ha, pwede na siya dawaton, but again, the standard definition is it's a combination or cascade of common emitter network and common base. Okay, so in the DC biasing class, dali ra siya ang pag-analyze sa biasing. Okay? Again, we do this to check if our transistors are indeed in the active region. And if they are in the active region, then we can apply the small signal model and then we can sort of analyze
the case where the input is AC, small signal nga mga AC. Okay, so ang kuha na ni class, pag-analyze ani sa DC, ato lang ipang open balik ang mga capacitors. And then, this is where the trick is. Okay? Tungod sa kadaghan sa mesh niya, ang atong ginabuhat class is, ato sa gina-assume. So, next slide. Wala, no? Ato sang gina-assume, okay? Assume that the base currents, okay, um, IB1 and IB2 are 0. Why can we do that? Because the base current is too small. And we only do this class so that we can determine the voltage drops across R3 and R2. And so we can do KVL to determine your base currents. Okay? Um, I wish we have an example here. Okay. So, sige lang. Okay. So, kini nga case, okay. Mm, okay. Ito na lang ikuha na. Wala ko naka-prepare o kuan. Okay. Ito lang i-paste. Ito din. Then, basin nga. Mangita. Okay. Copy. Okay. Sige. Ako lang butang sa pika slide ang katong equivalent nga circuit niya sa DC analysis. Na dito example. Very good. Okay. Sige, let's try. Let's use that later. So, balik class sa DC analysis, we assume that this is 0. Okay? Assume na siya ha, so that this is open, and then we can um, apply the voltage division rule. Okay? Para makuha na to ni si R3. Okay? So, kuha na to ni si VR3. How? VR3 equals VCC times R3 divided by the sum of R1, R2, and R3. Then after that, mag-KVL na din ta din. Ato na lang sigurong solbon ang example class. Okay. Um, para natin numbers gid no. Okay, kini oh. Okay. Ang iyang goal is para magpangita sa Q point. Okay. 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 So here we have a cascode ng amplifier, and thankfully the emitter resistor is bypassed. Okay? So DC analysis, sa DC analysis class, okay? DC analysis, walay effect ang capacitors. Ang ano man nga walay effect ang capacitor tungod kay DC. Sir, di ba? Nag-discuss mo tag mga high frequency response, low frequency response. Kato siya class, gibuhat na to kay gusto ta makabalo sa mga cut-off frequencies. Kini atong gibuhat ron. Kuhaon lang nato. Let's say mid-band gain lang. Katong yang gain nga wala pay effect sa mga capacitors. That's one. Number two is in our curriculum, in our course, the scope of our course, di na nato apilon ang AC analysis ani. I'm sorry. Di na nato apilon ang frequency analysis ani. Okay? Yeah, so we wanted to determine the voltage across this resistor RB3. Okay? VRB3. And that is equal to 22 volts times 3.3K divided by 8.2 plus 4.7 plus 3.3. Pwede na ako dili mabutang og unit nga kilo kaya naka-kilo man po na tanan. And ang kilo ana sa numerator makancel ra pod sa denominator. Okay, so grab your calculators so that you can practice. Okay. So 22 times 3.3 8.2 plus 4.7 plus 3.3.
That's 4.48. Okay, volts. What if gusto po nato mahibalaan kay basin day magamit no? Kini ah padulong kini na lang. VRB2. So si VRB2 kay 22 times 4.7 divided by 8.2 plus 4.7 plus 3.3. Okay, kuhaon lang nato iyang distribution anang 22 volts. So that is 6.383. Okay. Now, um atong sulayan og solve ang kurente dinhi, okay? We can uh yeah, we can check this current. Can we? Wait. Okay, we can check this current. Kay ngano, nakuha naman nato si VRB3 unya si Q1 kung gi-assume nato na nga working ang circuit, so dapat naa siya'y 0.7 din if this is silicon ang default. Okay, in fact, kung kini pong Q2 kay sakto yung biasing, mo forward bias gyud na si base emitter junction nga zero nga mohatag siya 0.7. So actually makuha na to si si VRE. Okay? So here, we can okay, let's call this IE1. So we can solve for IE1 because that's the voltage. Okay, ang voltage ana class kay 6 point ano 4.48 minus 0.7 divided by 1.1 kilo ohms. That is IE1. So this is 4.48 minus 0.7 divided by 1,100. So this is 3.436 milliampere. Okay? Box lang natin ni. Now, we are given with beta here, so we can solve for this current. That's IB1. IB1 is how much? Ako lang nang i-divide og 61. Okay? Kay beta, ang IE man class is base current times beta plus 1. So 60 plus 1. So this is 56.334 microampere. Okay. And then IC1 is, okay, um, this is, sorry, this is 57. I'm sorry, sayop. 61. Okay. Kalimot kog times. This is 3.38 milliampere. Okay. Okay. Um, so makuha na to pod ni I C1 which is equal to IE2. So we're actually um solving from the bottom up. Okay. Okay. So this is equal to IE2 2. Okay. So IE2 2 is 3.38 MA. Pagkahuman class kay given naman tag 120, makuha na to si base current o si collector current. So IB2, that's 3.38 divided by pila man? Okay, 3.38 divided by 121. Okay, so that's 27 and hello, but 27.934
microamps. And then IC2 kay 3.352 milliamps. So makuha na to ni nga kurente kining IB1, makuha po na to si IC1. I'm sorry, ano sa makuha? IB2 ug IE2. Okay, so for Q point, okay, kay Q point values man, for Q1 we have IC1. Okay, this is the Q point. And then we also have IC2. Okay. Now, si VCE1, dali rin siya class kay. Makuha naman nimo si IE2. So, maka-KVL na ka sa kining iyang outward nga loop. Okay, so unsay mong KVL ana? We have, okay, negative 22 plus 2.2K multiplied by IE2. Okay, I'm sorry, IC2. Kadaghan mo na mga mali. IC2. Ang IC2 na to kay 3.352 milliamps. Okay? And then, um, okay. Kuan lang ni, kulang ni siya. Di ta kapadayon na ni. Okay? Ang atong buhaton class, KVL. Mangita ta og KVL nga pwede na to buhaton para makakuha tag VCE. Example class inani. VRB2 is given. Okay? Kini nga part o. Di ba? So we have positive negative 6.383 dayon. Okay. Nakay positive negative 0.7. Actually makuha nimo si, let's call that VCB. Si VCB1. So si VCB1 is how much? 6.383 minus 0.7. Okay, 6.383 minus 0.7. 5.683. Okay, VCB1. So natay VCB nga 5.683. So meaning maka KVL na puta din ha. Okay. Ka KVL na ta dinhi. So unsa man na? We have plus minus 0.7 plus minus 5.683 and this is VCE 1. So, okay. So VCE 1 equals 5.683 okay plus 0.7. Okay? So this is equal to 5.683 plus 0.7. 6.383. Balik ra day. 6.383 volts. Okay? Okay. Then sa babaw class, masolve na nato. Okay, pwede na ta magpadayon sa atong KVL. Okay, pwede ta mag negative 22 plus 2.2K times IC2 nga 3.352 M. Okay. And then plus VCE2, mo ni atong pangitaon.
plus VCE1 nga given nga na-solve na nato diay nga 6.383 and then plus ah kining kuan RE. Ang RE class kini ang VRE nga 4 point okay 4.48 minus 0.7. Ako na lang nagigamit ng mga terms kay naa naman siya good. Na-solve na nato si 4.48 minus 0.7, naa na 6.383, na-solve na nato. So, the rest kay VCE2 na lang. Okay? So, that's, okay. Negative 22 plus 2,200 times 3 point, dito na ni, 2.2 times 3.352, okay, plus 6.383 plus 4.48 minus 0.7. So, ang VCE2 na to is positive 4.4626 volts. Okay, so that's the DC analysis. Thank you for listening. Next video class is the AC analysis.